Muito, muito boa tarde, tudo cabo-verdiano espalhado no tudo canto do mundo, principalmente nós que te acredita no nosso líder Francisco Carvalho, que está ali, porque tempo é dinheiro, então tempo é mudança e tempo é vida. Então não está ali, Francisco Carvalho está a fazer apresentação, mas quase que tem necessidade. Mas como ética de fazer live, não tem que estar para fazer apresentação, então Francisco, fazer apresentação, bata convida gente para entrar, bata compartilha. Todo mundo compartilha, todo mundo compartilha, ok? Bom, a mim é Francisco Carvalho. Nesse momento está na qualidade de candidato para presidente de PICV. A mim é uma pessoa, um cidadão cabo-verdiano, um militante de PSV, sim, um militante de Cabo Verde, que decide, ouve, atende esse chamamento e apresenta, sim, minha candidatura para presidência de PICV, no sentido de poder bem implementar na prática um Cabo Verde que é sonho de maioria de cabo-verdianos, que ainda continua a sonha, a pensa, a idealiza um Cabo Verde que tem lugar para tudo alguém, que tem oportunidade para tudo alguém. Um Cabo Verde onde que tudo alguém que está na Cabo Verde, que está fora, está xinte, mas pode contar com ele. Sim. Ó Francisco Carvalho, e no que é bem para pedir, sim, não te chamou na língua de povo, que tudo alguém que sabe também assiste as lives, Francisco Carvalho é um irmão de nós, mas é um líder de nós também. Então, quer dizer que quer cada um de nós, dirigentes, eu sinto a vontade, eu escrevo, eu respeita, que não ataca ninguém, porque o objetivo é a união, para bem de Cabo Verde. Agora, Francisco Carvalho, primeira pergunta que me está a fazer o Licínio Buflã, de chamamento. Não onde que aquele chamamento lhe vem? Não quer saber, porque que chamamento, não quer saber de onde que vem. Alex, na 2021, na altura em que houve eleições internas para eleger presidente de PICV, tinha teu cabo-verdianos, tinha teu pessoas de outras nacionalidades também, que incentivam, que flan mandebe avança para apresentar uma candidatura para a presidência de PICV, em 2021. Então, tem um grupo dentro de PICV que fala comigo, que fala, mas naquela altura lá, é melhor para que avançava com a candidatura. Mas naquela altura lá, era bom que, que houvesse disputa interna, era bom que PSV tivesse um único candidato, e coisa que ainda pensava de que lá. Não foi, não, mas concorda, mas concorda. Então, nunca atende aquele chamamento de um conjunto de pessoas fazendo, a modo de houve aquele apelo dentro de dirigentes de PSV, no sentido de ter uma candidatura única. Alguém falou, mas tinha que dar prova de capacidade de trabalhar. Mas tinha que ter ganhado a eleição outra candidatura. E me falou, ok. Então, não fica ali, nunca tá avança. Agora, gosto, depois de ganhar a eleição na Câmara de Praia em 2024, então, não atende, sim, esse apelo. Não atende esse apelo espalhado para decide, sim, apresenta essa candidatura que é para dar resposta a esse pedido que nos está fazendo. Então é com o teu gosto, com a tua alegria que nos está ali. atende es pididu, es xamamentu di kabuverdianus, di tudu ilha di Kabu Verdi, di kabuverdianus spadjadu pa tudu parti di mundu, nton ki nu sta ta aprizenta es kandidatura. I kuzê ki, sima nu sa ta odja es kandidatura li, modi ki bu sa ta odja es kandidatura li, purki es kanpanha li ki sta dentu di paicv, es sta moda legislativa, si nu sa ta repara-l, nu sa ta odja involvimentu di algen di otu partidu dentu di dentu di paicv i algen ki é ka paicv tanben, kazu di mi ki é ka militanti, nton tudu kabuverdianu sa ta partisipa nes ileison internu pela primeira vez na stória di Kabu Verdi. Modi ki bu ta analiza es kanpanha li na bu pontu di vista di un di prezidensia di PAICV? Alex, odja, i ten li sin un aspetu ki é txeu inpurtanti. Nu tene txeu kabuverdianus ki é ka militanti di paicv, mas ki sta di akordu ku ideia ki nos ta difende pa Kabu Verdi. Nton, es sa ta partisipa di forma ativu pamodi, mesmu sen ser militanti di paicv, es sa ta rikunhese na nha ideia ki N ten pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi, es sa ta rikunhese un más-valia i es sa ta rikunhese ma kel-la ki debe ser midjór kaminhu pa konstrui futuru di Kabu Verdi. Pur isu ki bu tene txeu algen ki, mésmu non sendu militanti, es sa ta faze tudu es manifestason di apoiu, di afetu, di karinhu, pamodi es ta rikunhese na prujétu ki nu tene pa Kabu Verdi Ô nu ten faladu sobri nos prujétu pa Kabu Verdi, sobri ideias ki nu ta difende pa Kabu Verdi. Nu ta sta rikunhese la, es kre odja si es ta djuda ke pa ben konsigi di faktu ganha es ileison a nivel internu i ben inplimenta kel prujétu ki nu ten pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi. I pa tudu Kabu Verdi ki nu ten idu, pa tudu kes munisípiu, tudu kes ilhas ki nu ten vizitadu, nu ten risibidu es manifestason di afetu, di karinhu. I un aspetu inpurtanti, Alex, es manifestason di speransa. El é txeu inpurtanti. N sa ta odja pa tudu kantu di Kabu Verdi ki N bai, un renascer di speransa. Sima bu sabe, Kabu Verdi ta pasa pa un mumentu difísil. Jovens ta imigra. Profisionais ta bandona país. Abo su ben djobe, profesoris i pulísia é dos grupu ki ten saídu txeu di Kabu Verdi. El é un sinal preokupanti pamodi abo algen ki dja studa, dja forma, dja txiga na ser kuadru di Pulísia Nasional ô profesor, ki é lugaris ki ta garanti stabilidadi. Mesmu asin, es ta bandona, es ta sai É pamodi speransa dja kaba-s. É pur isu ki es sa ta kridita na un futuru midjór. Há ténpus, nos tudu nu odja kondutoris di inpreza Sol Atlântiku sai bai, abandona país. Mininus ki faze formason na skóla di hotelaria i turismu sa ta sai ta bai, ta abandona país. Nton, mi ta fika satisfeitu pa un sa ta odja un speransa na róstu di kabuverdianus ki un sa ta kontra ku el na diferentis pontu di Kabu Verdi. É klaru ki kel-li ta reprizenta un grandi responsabilidadi. Má kel-li é un responsabilidadi ki nu krê, ki nu ta asumi ku briu, ku alegria, pamodi nu sabe ma é nómi di un prujétu maior, ma é nómi di konstrui un Kabu Verdi ki seja para todos, ku oportunidadis pa tudu algen, na tudu kantu di Kabu Verdi, pa jóvens fika na ses munisípiu, pa es fika la undi ki es sta. ku oportunidadi di trabadju, di forma, si es tiver ki sai, es ta sai pur opson, pur gostu, pur inisiativa própria, mas nunka más pur kondenason, nunka más pur falta di alternativa. Nton, nu sta txeu satisfeitu pamodi nu sta ta es speransa li ki sta ta aumenta tudu dia. É mensajens, é telefonemas, é e-mails, é kumentárius profundu Nton, ki ta faze kon ki es jornada li vale a pena sin. Pur isu, nu sta li ta abrasa-l ku alegria, ku forsa, ku koraji, pamodi kabuverdianus merese un futuru midjor, un futuru undi ki tudu algen ten más oportunidadi, ten más justisa, ten más trankuilidadi. El é fundamental. I mumentu é gósi li. Nu ten ki inkara-l ku seriedadi pamodi é gósi. É es mumentu, é oji. Dja txiga ténpu. Bu sabe ki kel ileison dentru di paicv pa prizidensia di paicv i es kanpanha dentru di paicv foi maior projeson di Francisco Carvalho. Alex, i a el sta ser inpurtanti pamodi el sta ta permiti-m spõe pa kabuverdianus ideia ki N ten pa Kabu Verdi. El sta ta permiti-m faze kel-la. Ami, dia 3 di fevereru, fazedu un runion, prizidenti di partidu ku kes otus kandidatus. Ami N fla pa ka faze disputa. Pa ka faze disputa nau. N fla pa faze un sondajen pa djobe kenha ki sta midjor puzisionadu pa ganha ileisons a nivel nasional, pa ganha mpd ki sta na guvernu ileison. Ma sondajen, kel algen ki sondajen da, ma nos tudu, ma nu ta bai si tras. Ami N staba prontu, ti na sta prontu, si fazedu un sondajen. Ti na sta prontu. Si algen fika midjor puzisionadu ki mi pa ganha mpd, pa ganha guvernu, ti na sta prontu. Ke pa N bai djuntu ku el. N fla kel-la pa un ka kreba pa tinha disputa, pamodi disputa ta dexa senpri mágua. Nton, mi N ka ivitaba ki militantis, kamaradas, pasaba pa algun prusésu di mágua. N kre prezervaba u mais pusível union na seiu di PICV. Mas, nhas kamaradas ka konkorda ku ideia di faze sondajen. Nton, Nu sta nes disputa sin, mas ta ser un grandi oportunidadi go pa N splika pa tudu kabuverdianu nhas ideias ki N ten pa Kabu Verdi. Es ta ser un kuza bunitu, straordinariu, splika kabuverdianus ma é pusível faze más sin a nível di transporti, ma é pusível garanti ki a nível di barku ki bilheti seja 500 skudu, ki a nível di avion, bilheti seja 5 kontu. E N ta fika satisfeitu ora ki N aprizenta es midida li konkretu, ki N odja odju di kabuverdianus na sala ta brilha. Pamodi no nu sabe modi ki é difisil un algen, pur izenplu, ki ta ganha un salariu minimu, ki ta sai di Santanton pa ben trabadja na Praia, modi ki el ta konsigi ba vizita si familia? Nunka mas! Ora ki ten un situason di tristeza na familia, N ta fla senpri, el ta sufri dos bes. El ta sufri pamodi kel situason di tristeza, el ta torna sufri pamodi el ka ta konsigi bai pa el ba da un abrasu, pa el ba leba un konsolu. Anos, ora ki nu splika pesoas, pur izenplu, ma asesu a universidadi medianti un testi di asesu ma ta ba ser gratuitu pa tudu ken ki pasa na testi. N ta odja odjus di kabuverdianu ta brilha pa mi N sabe di kuantidadi di jovens, mudjeris, rapazis ah, ki ta bende pastel, ta bende torresmo, ta pasa vida dentu sol kenti, riba pa baxu, pa e konsigi dinheru pa e paga propina. É bunitu dimás pa kenha ki tene kapasidadi, ki tene vontadi, ki tene briu, pa e konsigi studa, pa e didika studu, pa e ka ten ki ta pasa tenpu interu ta bende toresma pa e pode paga propina. Ó ki N aprizenta es proposta, N ta odja odju di kabuverdianu ta brilha. Ô nton, pa kiston di saúdi, óra ki N fla ma nu ta ben poi asesu a ospital di grasa, ka ten pagada semi, N ka ten kunprada ramedi. Ora ki N splika ma ka ten pagada taki, ma ka ten ki ta ba kunpra kontrasti. Ora ki N splika ma ku tene bu duenti pa ba vizita na ospital, ma ka ten ki paga senha di entrada. Kel é Ta loucura. odja odju di kabuverdianus ta brilha. A el e ka ten sentidu ninhun un algen na situason di internamentu na ospital. Abo bu sta vizita-l. Pa ba leba-l un abrasu, bu ten ki paga pa bu entra. Dor riba dor, Alex. Bu sa ta odja? É dor riba dor. Nton, nu ka pode permiti ki kuzas kontinua des forma na nos país. É kel-li ki ten sidu un jornada straordináriu di kontaktu, di aprizentason di prupostas i di odja un sonhu novu ta rinasce au fin di kada enkontru, au fin di kada konversa, au fin di kada abrasu ki ten stadu ta kontise pa tudu Kabu Verdi. Nton, es disputa li sa ta kaba pa sirbi di es forma, kontribui pa prova kabuverdianus ma é pusível konstrui un novu Kabu Verdi. I, Alex, ten un koinsidênsia straordináriu. É na 50 anu di indipendênsia ki es sa ta kontise. Nton, e ta dizafia-nu a pensa nun Kabu Verdi pós 50 anus di indipendênsia. Tudu kel ki nu faze ti gósi, dja nu ben ti gósi, dja nu faze un kaminhu straordináriu, má kel kaminhu li inda ka txiga nau. Ka txiga! Ka txiga! Saba bukadinhu ta fala ku Arnaldo Brito, di Santa Catarina, un menti brilhanti des país. N fla, Arnaldo, N sta ta adota, N sta ta abrasa es bu lema li di Kabu Verdi pós 50 anus di indipendênsia. Ideia di ser, ami N abrasa dja. Alex, ma kel-li ki N sta nel. Ami é sénpri sidu, spiritu abertu. Ami é un konstrutor di pontis. Ami, tudu ki é bon, ki é bunitu, ki é útil, N ta interioriza, N ta adota, ki é pa nu pode djunta nos tudu pa nu konstrui es grandi projetu. Má el é un tudu a sériu, sen finjimentu, pa tudu algen di faktu, di tudu kategoria sosial, di tudu stratu sosial, di tudu kantu di Kabu Verdi. El é un tudu di mé di vera, sen spiki, sen truki, un tudu auténtiku, di kurason abertu, di menti abertu, sen prekonseitu, sen mitu, un tudu stribadu na verdadi, na transparénsia, na autentisidadi, un tudu fokadu na umanismu, na pesoas. I bu tene noson di modi ki emigranti sa ta odja-u? Pamodi, so pa N tirmina, pamodi emigranti dja ten, duranti es dimokrasia li, imigranti ten 35 anu. Dja men, bu sa ta obi? Bu sa ta obi? Sobiu, sobiu, Alex, sobiu. Nton, sima N sa fla-u, di emigranti, nos ki sta fora, nes 30, 35 anu di dimokrasia, imigranti bira ta ba Kabu Verdi mas poku, ta ba faze kaza mas poku, ta sai ka ta rigresa, kes jovens ki ben pa imigrason frontadu na Kabu Verdi ka ten oportunidadi, pulisias, prufesoris, infermeirus tanben, purki sa mestedu txeu infermeru na stranjeru pur kauza di Covid 19, prublemas. Nton txeu algen formadus, txeu algen ben pa stranjeru, N ka el ta ba Kabu Verdi ku dos kantiga. Nton bu tene noson di modi ki emigranti sa ta odja-u? Alex, ami N trabadja txeu anu ligadu a kistons di imigrasons. Na Purtugal, kuandu N trabadja na Sentru di Studus sobri Migrasons, 6 Nova Migrasons. Alex, N stevi txeu ligadu a kistons di imigrasons. Dipôs, kantu N kumesa trabadja na Instituto das Comunidades, más un bês N stevi txeu ligadu a imigrasons. Dipôs, kandu N asumi kargu di asesor di ministru na ária di kumunidadis, N stevi ligadu novamenti a nos kumunidadi na diáspora. Kandu N asumi kargu di Diretor-Jeral das Kumunidadis, N faze más ligason inda ku nos imigrason. Nton, mi N sabe modi ki emigrantis kabuverdianus spadjadu na mundu ten un grandi amor pa Kabu Verdi. Ami é tistimunha di didikason ki emigrantis kabuverdianus spadjadu pa tudu kantu di mundu. Ami é tistimunha di ses amor, di ses didikason pa Kabu Verdi. Ami é tistimunha di kel-la. Ami N sabe ma Kabu Verdi inda ka rikonhese, ka valoriza tudu akilu ki imigrason ten stadu ta faze pa nos. N ten es konsiensia. Ami N sabe ma nos nu pode toma un konjuntu di mididas ki é pa faze kon ki imigrantis xinti ma nos tanbe ma nu kre-s rei di txeu. Nu ten ki toma mididas pa nu fasilita ses vida o ki es ben li ki pa es dadu atenson o ki es ben li ku ses prusesu pa tratadu di forma rápidu pa pode resta ténpu pa es djobe família, pa es da un paseiu. É ka dretu bu ta imigranti sa ben Kabu Verdi ta kexau, ma es ben ma es fika so ta kóre tras di papel. Kel-la ka pode, kel-la ka justu, kel-la ka kuretu. Bu sa ta odja? I dipôs gó, Alex, é dékadas i dékadas imigrantis ta faze es kexa i no nu ka ta konsigi muda nos instituisons. Kel-li ka dretu. Nu ten ki aselera forma di trabadja, resposta ki nu ta da-s, ki ta resta-s tenpu pa es pasa un dos dia ku família, ki é pa es da un paseiu, pa es konklui ses trabadju, ki é pa es bai, ki é pa es fika ku más vontadi di ben. Nu ten ki faze kel-la. N staba na Brava antionten. Foi dulurozu odja na Brava kazas bunitu ki emigrantis trabadja vida interu e faze di porta fitxadu. Pamodi? Pamo ka ten barku pa ba Brava. Abo modi bo ki un algen ta volta pa mora nun kau ki si e bai e ta kore risku di katxa avion. Odja oji di manhan na aeroportu di Fogo sta un imigranti ki txiga la e pidi dizimola ke pa gentis torna abri la na check-in pa omi ten un voo pa e panha pa Merka. Pamo kuze? E kel un voo ki tinha kel ora Se ka konsigi, ou seja, ano nu ten ki omenta ligason entri ilhas, po ki migranti ben, ke pe konsigi bai si ilha na dia ke kre, pe torna sai di si ilha na dia ke kre, ah, ku garantia me ka ta perdi ninhun ligason pa stranjeru pe a trabadja. Nu ten ki ten ligason entri ilhas, po ki migranti ben ku ses fidju, ku ses amigu, pa es vizita kantu ilha ki es kre, pa es sai di un, pa es ba kel otu, pa es mostra pa omi kabuverdianu ten orgulhu di si país. Bu sa ta odja? Pa e ben ku amigu, pa e ben pa e mostra, pa e mostra un ilha, pa e mostra kel otu, ku ligason di barku, di avion, tudu trankuilu, kel ki e ta prifiri. Nu ten ki faze kela. Nu ten ki faze kon ki imigrantis tanbe ki ta kre invisti na Kabu Verdi, o kes ben li, Pa es atxa apoiu tanbe. Anu nu ka pode ten banku so ta finansia enprezáriu di otu nasionalidadi. Nau! Ten ki ten tanbe disponibilidadi di finansiamentu pa imigranti ki dja ben. E ka ten ki ben pa invisti so ku si dinheru, nau. E ten ideia, e ten un, un, dja identifika un grandi projetu Ah, ki dja odja na stranjeru ma ta rezolve un problema na Kabu Verdi, e ka tene dinheru pa el. Nu ten ki tanbe tene li forma di nu apoia-l pa el pode faze si investimentu. Pamodi dja tene akilu ki é isensial, ki é ideia novu. Falta-l kel rikursu finanseru. Nu ten ki faze kel-la. Nu tene es grandi dizafiu, Alex. Prova nos emigrantis ki sta la fora ma es ten grandi valor pa nos país, ma es ten stadu ta kontribui enormimenti pa nos dizenvolvimentu. E un koiza tanben ki ki bu sta dispostu a obi prublémas di emigranti pa Kabu Verdi? Prublémas ker dizer difikuldadi ki es tene é un pitróliu mina abo riba di mina di pitróliu riba mina di oru riba mina diamanti ta pasa fómi na pobreza. Nton, bu sta disponível, bu sta disponível pa u resolve kes problema si u txiga na primeiro-ministru, alfândega, transporte, investimentu i turismu nasional, sima bu papia, i bu sta disponível pa bu bu tene projetu ku imigranti komu un di kes fundason di labanta família, porque imigranti Kada imigranti di un konselhu ten un koiza muitu inpurtanti, Francisco, ki é bunitu. Un imigranti di Fogu e ka sta bai invisti la mai, e ta invisti na Fogu. Kel imigranti di Brava e ta invisti na Brava. É ka pamodi e ka pode invisti na otu ilha. Ma primeru, sima sta fla, primeru é nos kasa. E ia ta ten un disentralizason ao mesmu tenpu sentralizadu. Ta odja? E é un preokupason ki nu ten. E kuzê ku ta fla-nu sobri kel, purki imigranti ka ta obidu. Bu tene algun planu pa trabadja ku imigrantis? Alex, N ta da-u 3 izénplu di 3 midida txeu konkrétu. Oi, primeru, nu ta kria na kada país undi ki. Kuidadu, para li, kuidadu na tra tudu kuza. Tanbê, Alex, é si mesmu. Ami N tene projetu ki N tene, purki kuidadu, pamodi bu fala di 5 kontu Kel otu dia dja podu. Di Marcos, kuidadu ka bu tra tudu, porque es governo li sta xintadu ta spera pa es odja na kel un anu li, nka sei si es ta konsigi go, ma kuidadu. Kuidadu. Alex, bu ten, bu ten razon go. Bu ten razon pamodi li há dias staba la Hotel Praia Mar. Pa primeru bes, Alex, presidenti di MPD Fala na saúde para todos. N spanta. N spanta. E é kel-li mé. É, é evidente ki governo sta ben kopia un konjuntu di ideias pa ben implementa, pa odja si ta ingana kabuverdianu pa torna ganha ileison. Mas ami N ta txoma atenson pa un aspetu inpurtanti. Tudu akilu ki es ta ben kópia, es inplimenta na kel poku más di un anu li ki fika di ses mandatu, é ka ta ben ser fetu ku kurason, é ka auténtiku, é sô kópia. Pur isu ki dôs dia dipôs, dôs dia dipôs es ta torna bandona-l, es ta larga-l na mô. Alex, bu ta lenbra kantu ben kumesa ta ligadu Agu ku lus di grasa na 2021. N ta lenbra sin, e. E, dipôs kabadu ku el. Era so pa ngana. Era so pa ngana. Bu ta lenbra kantu avion binha dia di votu ki nen ka bua. E bai vaziu, e sai vaziu. E xinta so na aeroportu so pa ngana algen, dipôs torna dizaparese. Nu kontinua ku prubléma di transporti ti oji. Ti oji nu kontinua ku problema di transporti. Purtantu, mididas ki sta ben kopiadu, ki sta ben inplimentadu pa guvernu di MPD nes poku más di un anu ki fika-s di mandatu, é só pa tenta ngana kabuverdianus, é ka pa da kontinuidadi nau, é só pa tenta ngana. Mas, xa-m fla un kuza ki si, un midida konkretu Alex, bu sabe di kel dinheru ki es poi ta pagadu karu ki imigrantis fika ta ben ku el? 300, 310 kontu. Alex, ami N ta kaba ku el. Ok? N ta kaba ku kel midida la. Pamodi bo kel kuza. Abo, txeu emigranti fika ta traze karu. Hum, e kel kuza transforma num negósiu. Ku tudu algen ta ganha, ofisinas ta ganha. Un monti algen ku sonhu di ten karu, ki era imposível, pasa ta ten. Bu sa ta, N ta kaba ku kel midida la. Dja ntende modi? Portantu, kel-li N ta fla, pamodi si es ben kópia, emigrantis ki sai ta ganha, kabuverdianus ki sai ta ganha. Nta é por isso que é pa, pa, e N ta djoba pa ka papia tudu kuza, porque, Francisco, kel-li é un koza ki N ta fla-u. Imigranti ki sabe kuzê ki el ten di da Kabu Verdi. É ka pulítiku na Kabu Verdi ki sabe ki kondisons ki el ta ki el ta faze pa imigranti bai, nau. É imigranti, é sima es ta fla, óra ku tene sapatu pertadu na pé, bo ki ta sabe dor ki bu tene. Algen ta odja-u ka sabe dor di bu sapatu. Nton, é kel-li. Agóra, nu nu N sta faze un pergunta pa pa bu ka traze txeu sinal, purke Es ta kopia tudu kuza i nos nu tene txeu, txeu pruposta ki un di kes N tene un, un pruposta ki ta transforma. Ma kel é ora ki N kontra ku bo, ora ku N pa Merka li, ki N ta xinta pa N fala ku bo kela. Kuzê ki ta kontise? Modi go ki bu sa ta odja kel movimentu dentu di PAICV na es kandidatura? Mo ku sa ta xinti es klima la? Alex, ami N ta fla-u, ami N sta txeu satisfeitu pa kuantidadi, pa diversidadi, pa kualidadi di apoiu ki N ten risibidu. N sta txeu satisfeitu pamodi Apoiu ki N ten risibidu el é di tudu stratu sosial, é di tudu kamada sosial, é di kabuverdianus di setor privadu, é di kabuverdianus di setor públiku, é di jovens studantis, é di pesoas dja formadu, é di emigrantis ki regresa. É di pesoas más grandi, más pikinoti, é di mininus. Alex, ten un kuza bunitu ki sta kontise, ki é kuantidadi di mininus ki sabe nha nómi, ki ta txoma-m na rua pa Francisco. Bu sa el é un kuza bunitu dimás, bu sa ta odja. E ta intxi kalker kurason, e ta intxi kualker alma. Nton, ami, u ki N ten pa N fla é es spiriénsia straordináriu ki sta ser Es spriensia enrikisidora ki sta ser di resebe tantus apoius i tãu diversu. É ken ki pode más, é ken ki pode ménus, é rabidanti, é pedreru, é médiku, é enjinheru, é enprezáriu, é disportista, é artista, é algen di tudu kuadranti, di tudu ladu, di tudu kantu di Kabu Verdi pa undi ki N bai. Nton, es ta ser un spriensia straordináriu un spiriénsia enrikisidor, un spiriénsia úniku mesmu, di verdadi. Bu sta na moda, Francisco sta na moda. E, Alex, e ora ki, ora ki sa ta papiadu txeu na un kuza, e ta fladu ma sta na moda. Nton, N ta admiti, sta faladu txeu e, e é txeu konviti, é, é, é un kuza, é un kuza bunitu, é un kuza inkrível mesmu. É sima N ta fla sénpri, djuntu ku el ta ben un grandi responsabilidadi, sen dúvida, mas tanbê el é un responsabilidadi alegri, el é un responsabilidadi xeiu di speransa, el é un responsabilidadi ki é un grandi oportunidadi tanbê pa nu konstrui un Kabu Verdi novu, un Kabu Verdi ku oportunidadi pa tudu algen. Un Kabu Verdi di igualdadi, un Kabu Verdi undi ki, sima Renato Cardoso fla, kada sinbron, kada kriston ta ten direitu, ta ten asesu a si gota d'agua. É kela ki é sonhu, Alex, é kela ki é meta. Bu sabe, bu sabe ki dja bu kumesa konstrui Kabu Verdi nes bu kareira pulítika? Purki txeu algen ki abandonaba Kabu Verdi mental, di dor, di mágua, dja tudu kel imajen di pulítiku. Ki ta odjadu komu pulítiku kuruptus, mentirozus, prometidoris, imigranti ta sufri, ka ten saúdi, es Zé Luís ta manda algen pa Dakar, ta pidi dinheru na imigranti. Tudu kel situason ki kabuverdianus sa ta viveba, abo dispôs di ki u kumesa un karera pulítika na 4 anu na Kánmara, 4, Francisco, 4 anu, 2 anu di Covid, paradu. É 2 anu ki bu ten ku es kes ileison li ku ganha pa mais di 7 mil votu i kes kampanha li. Ami N ka sa ta odja-u ku idadi di 50, 20 anu, 30 anu ta kore, no. N sa ta odja-u, N sa ta odja-u moda, moda midju ta rabenta, ta nase. Nton, kuzê ki sa ta kontise? Bu tene noson di ki povu di Kabu Verdi sta más kontenti di ki bo ku abo ku povu di Kabu Verdi? Bu sabe kuzê ki é kel-li? Bu pode fla-nu i kel-li mo Cabral ta fla, bu pode fla-nu kel-li, mo ki bu ta analiza óra ki bu ta odja kel kel relasionamentu i dispôs bu traze PAICV pa dentu di kaza di ti na Merka. Algen ki nen ka staba ta liga partidu ku ka partidu, gosi bu ta txal ti ke kre bira PICV. Bu tene noson di tudu kel trabadju ki ku sa fase? Alex, é ki desdi inísiu, kandu N kumesa na Kâmara di Praia, desdi inísiu, N tevi senpri komu meta faze kon ki pesoas torna akredita na pulítika desdi inísiu. Senpri N tevi komu meta faze kon ki pesoas torna akredita na pulítikus i torna akredita na partidus pulítikus. El é un meta ki N trasa desdi inísiu. N trabadja tudu dia pa kel-la, Alex. Modi? Kunprindu senpri akilu ki N ta promete. N fika txeu atentu, N fika txeu atentu a promesas ki N ta faze. Pamodi N staba determinadu a promete sô akilu ki N pode kunpri. Sô ami txeu atentu na, na, na tenpu di kanpanha. Pesoas ta kolokaba mi txeu prubléma, txeu pididu, txeu dizafiu. Kel ki éra pusível N ta fla, N ta faze sin. Kel ki ka ta daba, N ta splika. N ta fla, Nau, spera. Kel-la é funson di govérnu, kel-la ka é funson di Kámara. Nau, spera. Kel-la ka sta na orsamentu, kel-la é ka atribuison di Kámara. N splika sénpri i pesoas ta konprende. Kabuverdianu é un povu txeu intilijenti. Nton, kel-li ki faze kon ki nu ba ta konkretiza kilu ki nu promete. faze kon ki pesoas persebe ma nos nu ten palavra, ma nos é sériu, ma nos é engajadu, konprometidu na nos trabadju, nton ki oji nu ten es dizabroxar di uma nova speransa. Ma el foi frutu di un trabadju. Yeah. Ka ten nada di akazu. É ka kai di séu. El é frutu di un trabadju abnegadu duranti es 4 anu di mandatu na Kâmara di Praia. Nu foi atakadu pa guvernu, pa MPD, mas nu manti firmi na prupózitu di da resposta, di rezolve prubléma di vida di pesoas. Anos nu panha Kâmara Munisipal, nu disloka-l di rua pa dentu kaza di pesoas. Pur isu ki nu faze kaza di banhu, pamodi pesoas ta meste kaza di banhu dentu ses kaza. Nu poi beton na kaza di pesoas, Quando pessoas meste ou ki txuba ben, ki pa es kontinua detadu ta durmi na paz di Deus. E não pa es fika ta ben ta panha alguidar ku lata, ta poi dentu kaza pa para txuba ta entra dentu kaza. Então pessoas xinti, pessoas odja klaramenti ma kel kaminhu la ma é un kaminhu ki si nu stiver na guvernu sin, ma nu ta faze más txeu inda. ma nu ta faze más rápidu i más txeu inda. Nton é kel-la ki sa ta faze kon ki ten es dizabroxar di konfiansa, di akredita na pulítiku, na pulítika i na partidus pulítikus. I, i agora nu fala sobri Merka. Nu tive N tive informason ki Francisco sa ta disloka pa Merka pa be ten enkontru ku tudu kabuverdianu, é ka ku militanti nau, ku tudu kabuverdianu pamodi i i algen ki sta na Merka é más txeu di ki algen ki sta na Kabu Verdi. Só pa tene noson. Dos bês más txeu. Nton, i modi ki bu sa ta oia expectativa di bo es saída di Kabu Verdi pa Merka? Modi ki bu sa ta odja-l en plenu kanpanha di ileison interna? I bu pode fla-nu modi ki bu sa xinti? Alex, nha sonhu é pa N podia baba Angola, Santomé, Guiné-Bissau, Moçambique. Nha sonhu é pa N podia baba Portugal, França, Inglaterra, Spanha, Itália. Nha sonhu é pa N podia baba tudu kantu di mundu undi ki sta kabuverdianus. Pa N ba mostraba es nha amor ki N ten pa es i pa N ba splikaba es es novu prujetu di Kabu Verdi pós 50 anus di indipendênsia ki nu sta konstrui. Dja N tinha viaji markadu mesmu pa Europa, pa Fransa, un grandi konviti ki N resebe, mas tenpu é poku, nton N ta konsigi bai so Stadus Unidus di Amérika. Mas nha ideia é ba pa N konsigia baba pa tudu kes otus país, pa tudu ladu undi ki sta kabuverdianu. pa N leba-es un abrasu i pa N resebeba tanbê di volta. Pur isu, nu sta bai sin pa Stadus Unidus di Amérika. I é sima Alex fla, é enkontru ku kabuverdianus. Pamodi govérnu di Kabu Verdi el é pa tudu kabuverdianu. É ka sô pa militantis di PICV nau. Prujétu ki nos nu ten pa inplimenta na govérnu é prujétu pa tudu kabuverdianus. é ka só pa militantis di partidu pulítiku PSV. Nton, sima Alex fla, é un enkontru ki nu sta ba ten ku tudu kabuverdianus pa nu splika-s kal ki é es prujetu di es novu Kabu Verdi ki nu sta ta ben konstrui djuntu, djuntu ku es, pa na splika-s mididas ki nu ten pa es, ki é pa es pode odja ma di faktu ma mudansa ki nu sta ta ben provoka, ma el é real, ma é pa muda mesmu i pa midjor, más midjor, kada vez más midjor. É kel-la ki é nos grandi meta ki nu ten. Fala ku pesoas, aprizenta nos projetus konkretu, obi-s tanbê. É fundamental obi-s. Obi ses kexa, obi ses sonhu, obi ses aspirasons, pa nu panha tudu kel-la en diálugu pa nu transforma num prugrama di guvernason ki ta benefisia tudu algen. Sim, dja nu ten tanbê informason ki bu sa ta ben ten un enkontru na Brockton, ke kel enkontru é na Asosiason Kabuverdiana de, de Brockton, ki é un asosiason strondozamenti grandi, ku un puder dentru di kumunidadi, ki sa ta ki ben ta dizenvolve na uns trabadju mesmu, uns trabadju kumunitáriu muitu inpurtanti kabuverdianu i non só, i tanben otu rasas. I kel inventu é dia 15, 4 óra di tardi. Agora, komu nu sta na fin di live, Modi ki bu N kre pa bo bu papia sobri kela pa bu faze konviti di pa sai di bu boka propi ke pa ke ke pa mi N ta faze konviti tudu dia gosi go e ta sai di di bo kuze ku ta flanu sobri kel enkontru na na Brockton ki bu sa na asosiason kabuverdianas i di Brockton dia 15 4 ora di tardi na Brockton, kuzê ku bu ta fala pa populason ki sta li na Merka, prinsipalmenti na Massachusetts? Kuzê ku ta fla? N ta pidi-s, N ta konvida-s es tudu ke pa es organiza ke pa es pode sta prezenti. Pamodi N tene prupostas txeu konkretu pa N ba splika-s, pa N ba mostra-s pasu a pasu modi ki nu ta ben inplimenta, pa es pode konprende i ki tanbê ki pa es pode djuda-nu spadja palavra. Pa es ba splika más pesoas, pa pode multiplika. Tanbê, N ta pidi-s, N ta konvida-s ke pa es sta na enkontru ku nos, pa es pode leba ses ideias. Anos é kel-li ki nu krê faze. Nu krê dialoga, nu krê konstrui un novu Kabu Verdi en diálogu ku tudu algen i djuntu ku emigrantis tanbê, lebandu nos ideias, mostrandu nos ideias ke pa es analiza, ke pa es tanbê aprizenta di ses. Pamodi guvernason ten di ser si, e ten di ser un konbinason di ideias, e ten di ser un djunta mô di tudu algen, un djunta kabésa di tudu algen ke pa pode inkontra midjóris mididas pa pode lá sta otra bês, sima N ta fla sénpri, rizolve prubléma di pesoas, konkretiza sonhus i aspirason di pesoas. É pa kel-li ki N ta konvida tudu algen, N ta konta ku tudu algen ki é pa sta na es enkontru la na Asosiason Kabuverdiana di Brockton, ki ten stadu ta faze un grandi trabadju duranti várias dékadas. Un trabadju meritóriu, lá sta otra vez, ki merese atenson di Guvernu di Kabu Verdi, ki merese más valorizason pa tudu akilu ki ten fetu la, pa tudu akilu ki ten fetu pa tudu kabuverdianus i pa otus nasionalidadis tanbe, sima Alex fla. Nhos sta tudu konvidadu. Nu sta na última pergunta ki N sta faze-u é, pa koinsidênsia ten un festa di dia di selebrason di dia das mulheres la na Santana ki é un kaza di kaza di Kabu Verdi, kaza di kultura. La é un muzeu di kultura na undi ki senpri ora ki u ben bu ta bu ta partisipa na alguns inventu ki ta fazedu la. I bu ten konhisimentu des inventu pamodi dja bu ta dja bu ta mata dos bu ta mata dos kuedju ku un so flexada. N ka sabe si bu ten es informason li, si es konvida-u pa bu sta la, komu é dia 15 prisizamenti tanbe, bu ta pode ba partisipa la pa pa da un pé di badju ku mudjeris di Kabu Verdi. Alex, dja dura ki N da gentis palavra ma N ta baba kel enkontru la. Dja oh. dura. Alex, dja dura, você pamodi? E na Câmara, na, ao longo di mandatu, N recebe txeu konviti. Nton, ten txeu iventus ki N konvidadu, ki N ta gostaba txeu di partisipaba, ma ka foi pusível. Ami N tinha resebedu konviti pa kel grandi enkontru straordináriu la en anus anterioris, mas foi sénpri difísil N kaba ku ka partisipa. Mas des bes kantu N resebe kel konviti, N fla sin, ku tudu gostu. Dja duraba ki N konfirmaba. E dura, ten monti ténpu. Ah, dja N sabia del, ka sabia. Dja dura, dja dura ki N konfirma. N fla sin, ku tudu alegria. Pamodi gen, odja, Alex, bo sabe-l, mi sabe-l, nos tudu nu sabe-l. Na Kabu Verdi, na kultura kabuverdiana, mudjeris ten un lugar txeu spesial. Mudjeris merese tudu atenson, tudu karinhu di nos tudu ki ten responsabilidadis di sta na frenti di instituisons di país. Nu ta djobe, pur izénplu, Alex, bu ten txeu famílias undi ki mudjer ki é xéfi di família. É só, é só. Bu sta odja? Na setor informal, maior parti di pesoas ki ta na setor informal é mudjeris. É ka ómis, não, é mudjeris. É mudjeris. Bu sta ta odja? Mudjer txeu bês el é pilar di idukason, di formason di mininus, di fidjus. Nton nu merese, mudjeris merese txeu es valorizason, es atenson. Nton pa mi el é un oportunidadi straordináriu di dimonstra valorizason ki N ten pa mudjeris enkuantu un grandi ajenti di idukason, di dizenvolvimentu, di prumuson di Kabu Verdi, li na Kabu Verdi i na mundu interu, i partikularmenti na Stadus Unidus di Amérika. I, i un apelu go pa nu termina live ki N ta xau bo ki ta fitxa live gosi li pa kon ki pesoas ba vota tudu ki é militantis di PAICV ki ten es oportunidadi purki sima sta fla si N pudia ba votaba 10 bes N ta baba 20 bes ma N ka pode ami N ka militanti. Kuzê ku ta fla-nu sobri kel-la? Nu fitxa live purki dja sta bon. Alex, N ta agradise-u. N ta agradise-u pa tudu bu engajamentu, pa tudu bu trabadju ku ten fetu di informason ki bu ten lebadu djuntu di pesoas. N ta agradise-u profundamenti. N sabe ma bu é ka militanti formal di PSV i nen di otu partidu pulítiku. Ma Alex, abo é un militanti di umanidadi. Abo é un grandi militanti di N ta txora umanidadi. gosi li, N ta txora gosi. Abo é un grandi militanti di umanidadi, Alex, di umanidadi. Bo é un grandi militanti. Apelu ki N ta faze a tudu militantis é pa es bai vota, ke pa es djuda disidi futuru di Kabu Verdi, ke pa es djuda disidi kal ke prujetu ki es kre pa Kabu Verdi di li pa dianti. Es ileison el é txeu sériu, el é di un grandi valor. Es ileison el é txeu, ma txeu sériu, pamodi el é un ileison ki ta ben kontise na un mumentu ki é stóriku. É un koinsidénsia, é na 50 anu di indipendénsia di Kabu Verdi. É na 50 anu di indipendénsia di Kabu Verdi, Kabu Verdi ta ben ten es oportunidadi li úniku. Alex, diskontu ta fladu, astrus na séu dja ka alinha. Nu ten nes mumentu un konjuntu di jovens valurozus ki ten un formason di ponta, jovens ki dja anda mundu, ki sta prontu a kontribui pa konstruson di novu Kabu Verdi. Nu ten nes mumentu li un jerason di pesoas ki kumesa konstrui es país, pesoas ki ten es 50 anu di spiriensia li riba di ses onbru i ki djuntu ku kes otus más novu, num grandi projetu di un grandi abrasu entri jerasons, jerason di spiriensia, jerason di konhisimentu, jerason di liberdadi, jerason di indipendensia i ku jerason más novu di briu, di kapasidadi di inovason, di koraji. Nu ten es kazamentu straordináriu, es alinhamentu di astrus pa ben konstrui es novu Kabu Verdi di pós 50 anus di indipendénsia. I é li sin ki ta entra gó es votu. Tudu militanti debe ba vota. Analiza, obi prupostas ku kuidadu, ku seriedadi, djobe dretu kal pruposta, kenha ki ta pode ben ganha MPD ileison, apusta na el pa nu pode ben konstrui kel Kabu Verdi para todos, un Kabu Verdi para todos di mé di vera, di faktu, undi ki tudu algen ten lugar, undi ki kada kabuverdianu ta xinti ma el pode konta di faktu ku Stadu, un novu ideia di Stadu, un Stadu ki é kapaz di da anparu, di da speransa, di da alegria, di divolve serteza, serteza na un futuru midjor. Nton é fundamental ki tudu algen ba vota i vota na Francisco Carvalho. Vota na Francisco Carvalho, sin, ki ten es ideia novu di un novu Kabu Verdi, más justu, más igual, ku más oportunidadi, ku más speransa, ku más alegria, ku más brilhu na odju pa tudu algen. Nton, djentis, nu ta agradese nhos, N ta reforsa Francisco kela, tudu algen ben vota nes novu Cabral ki nase na Kabu Verdi ku ideolojia di Cabral, As crianças são as flores da revolução, a razão da nossa luta. Kel-li é kontinuidadi ku Francisco, 50 anu di indipendénsia. Nton, nu ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi. Thank you, thank you. Nhos konpartilha go pa kes otus algen ki inda ka odja, ki ka resebe vídiu, pa es alimenta es spiritu kabuverdianu, un Kabu Verdi para todos. Thank you, thank you, thank you. Deus ku nos. Thank you, thank you.